La porte claqua comme un verdict final, et dans ce bruit sec, Clément se tourna vers moi, ses yeux verts injectés de sang, le poing serré sur la poignée. « Arthur, putain, qu'est-ce que tu m'as fait » murmura-t-il d'une voix rauque, brisée, comme si ces mots étaient des éclats de verre qu'il crachait pour ne pas s'étouffer. Et là, dans le silence étouffant de notre petit appartement parisien, je vis pour la première fois la faille dans son armure d'hétéro convaincu, une larme solitaire qui roulait sur sa joue, traçant un sillon dans la barbe naissante, et qui me transperça plus profondément que n'importe quel couteau. Je n'avais jamais imaginé que cela arriverait comme ça, un soir d'octobre pluvieux, avec l'odeur de la terre mouillée qui s'infiltrait par la fenêtre entr'ouverte. Clément, mon colocataire depuis 6 mois, cet Adonis blond aux épaules larges et au sourire carnassier qui draguait les filles au comptoir du café du coin comme si c'était un sport olympique, se tenait là, vulnérable, à 2 pas de moi. J'avais toujours su que j'étais gay depuis l'adolescence, ses regards volés dans les vestiaires du lycée de Lyon, ses nuits à fantasmer sur des corps masculins sculptés par le désir. Mais Clément ? Il était l'incarnation du straight pur jus, footballeur amateur le week-end, bière avec les potes, et un défilé de conquêtes féminines qui laissait dans l'air un parfum de regrets éphémères. Pourtant, ces derniers temps, quelque chose avait bougé. Des regards trop longs pendant qu'on cuisinait ensemble, des rires complices qui s'éternisaient jusqu'à l'aube, des silences lourds où nos épaules se frôlaient accidentellement ou pas. Tout avait commencé innocemment, ou du moins c'est ce que je me disais pour me protéger. J'étais arrivé à Paris en septembre, fuyant les murs étouffants de ma famille provinciale, avec un sac à dos rempli de rêves et un loyer à payer. L'annonce sur Le Bon Coin était parfaite, coloc cherche coloc, appart cosy Montmartre, 600 € au mois. Pas de chichi, juste du bon vibe. Clément avait ouvert la porte en short de sport, torse nu, une serviette autour du cou après une séance de muscu improvisée dans le salon. « Salut, Arthur !»« Entre, mec. T'as l'air d'un intello qui s'est perdu dans la jungle. » Son accent du sud, chantant et moqueur, m'avait fait sourire malgré la fatigue du TGV. L'appart était minuscule, une cuisine ouverte sur un salon-bureau, 2 chambres minuscules séparées par une salle de bain qui fuyait, et une vue sur les toits de zinc qui scintillaient sous le soleil automnal. Mais c'était Paris, bordel, et pour un gamin de 24 ans comme moi, c'était le paradis. Les premiers jours, on avait posé les règles, pas de jugement, partage des courses, et foot à la télé le dimanche. Clément bossait comme barman dans un pub irlandais près de Pigalle, des shifts de nuit qui le laissaient épuisé mais euphorique, racontant ses anecdotes de drague avec une gouaille qui me faisait rire jaune. Moi, j'étais en stage dans une petite agence de pub, à bidouiller des slogans pour des marques de cosmétiques, ce qui me valait des moqueries bon enfant, t'es le roi du blush, hein ? Faudrait que tu m'enfiles un pour mes rencarts foireux. Je hochais la tête, feignant l'indifférence, mais intérieurement, chaque fois qu'il passait près de moi en sueur, torse moulé dans un t-shirt trop serré, mon cœur cognait comme un marteau-piqueur. J'avais installé Grindr sur mon phone, swipe droit sur des torses anonymes, des nuits solitaires dans ma chambre où je m'imaginais que c'était lui. Mais jamais je n'aurais osé. Il était straight, point final. Et moi ? Juste un coloc gay qui essayait de ne pas craquer. Puis vint la nuit du 14 juillet. On avait décidé de fêter la fête nationale à la maison, loin des foules hystériques des Champs-Élysées. Clément avait ramené une caisse de bière et un feu d'artifice illégal acheté au marché noir. Assis sur le balcon minuscule, les jambes pendantes dans le vide, on regardait les explosions illuminer le Sacré-Cœur au loin. L'air était tiède, chargé d'une humidité électrique, et le vin rosé coulait trop facilement. À la France, mec, avait-il trinqué, son genou frôlant le mien. Ce contact, anodin en apparence, avait envoyé une décharge dans tout mon corps. On avait parlé pendant des heures, de ses rêves avortés de pro du foot, d'une enfance à Marseille bercée par le Mistral et les embruns, de mes coming out chaotiques, de ce père qui m'avait traité de fils du diable avant de claquer la porte pour toujours. Pour la première fois, il avait écouté sans moquerie, ses yeux fixés sur les miens avec une intensité qui me désarmait. « T'es courageux, Arthur. » Moi, j'arrive même pas à dire à mes vieux que je déteste leur vie pépère. Sa main s'était posée sur mon épaule, lourde, chaude, et j'avais retenu mon souffle, priant pour que le temps s'arrête. Le lendemain matin, la gueule de bois nous avait réunis autour d'un café brûlant. Hier soir, c'était cool, avait-il dit, évitant mon regard. On recommence quand ? Et c'est ainsi que les frontières s'effritèrent. Des dîners partagés devinrent des confidences tardives, des blagues potaches, des câlins bourrés de testostérone. Un soir, après une dispute idiote sur la vaisselle, il m'avait plaqué contre le frigo, son visage à 2 centimètres du mien, le souffle court.
T'es chiant, mais putain, t'es mon meilleur pote. J'avais ri pour masquer le tremblement de mes lèvres, mais cette proximité m'avait marqué au fer rouge. Était-ce de l'amitié? Ou quelque chose de plus sombre, de plus dangereux? Je commençais à le voir différemment, la courbe de sa nuque quand il lisait, la fossette qui creusait sa joue quand il souriait, la façon dont ses hanches ondulaient quand il dansait seul dans la cuisine sur du Daft Punk. Les semaines passèrent, et la tension s'accumula comme une tempête prête à éclater. Clément sortait moins, annulait des rencarts pour rester peinard avec le coloc. Ses potes le charriaient au faune, t'es devenu gay ou quoi, à traîner avec ton intello. Il riait jaune, mais je voyais la crispation de sa mâchoire. Moi, je luttais contre mes propres démons, des nuits à fixer le plafond, à imaginer ses lèvres sur les miennes, son corps pressé contre le mien dans l'étroitesse de notre lit superposé imaginaire. Un après-midi de novembre, sous une pluie battante, on s'était réfugié dans un bistrot de la butte. Assis face à face, trempé jusqu'aux os, il avait soudain pris ma main sous la table. « Arthur, il y a un truc qui cloche. Avec moi. Avec nous. » Son pouce caressait le dos de ma paume, un geste si intime que j'en eus le vertige. Je sais pas ce que c'est, mais ça me bouffe. J'avais retiré ma main doucement, le cœur en vrac, murmurant « Laisse tomber, Clem. C'est rien. » Mais ce n'était pas rien. C'était tout. Et puis, la fissure s'élargit. Un soir, en rentrant d'une soirée arrosée, je le trouvais effondré sur le canapé, une bouteille de whisky entamée à la main. Marie est revenue, lâcha-t-il sans préambule. Marie, son ex, la bomba sexuelle aux cheveux roux qu'il avait larguée pour un trader londonien. Elle était là, dans notre salon, perchée sur la coudoir, sa jupe crayon remontée sur des cuisses laiteuses. « Salut, Arthur » broucoula-t-elle, comme si elle n'était pas en train de squatter mon territoire. Clément, les yeux fuyants, bredouilla « On discute, juste. » Mais je voyais clair dans son jeu, la panique du mec straight qui se raccroche à la norme pour ne pas sombrer. Je montai dans ma chambre sans un mot, la porte close comme un sarcophage, et là, pour la première fois, je pleurais en silence, imaginant le pire en bas. Les jours suivants furent un enfer masqué. Marie traînait de plus en plus, ses rires stridents perçant nos routines. Clément oscillait, des moments de tendresse volés, un café apporté au lit, un merci d'être là chuchoté dans l'ombre et des absences coupables, des nuits où il rentrait puant le parfum bon marché. Je faisais bonne figure, mais intérieurement, je bouillonnais. Un soir, lors d'un dîner forcé à trois, elle posa sa main sur sa cuisse sous la table, et je vis son corps se raidir, puis se détendre dans une raidition que je haïs. « T'es jaloux ou quoi » me lança-t-elle plus tard, dans la cuisine, pendant qu'il était aux toilettes. Il m'a tout raconté, ton petit crush pathétique. Ces mots me giflèrent, et je sortis fumer sur le balcon, le mégot tremblant entre mes doigts, la scène en contrebas comme un ruban d'argent moqueur. La confrontation arriva comme une lame de fond. C'était un vendredi soir, Marie partit pour le week-end, l'appart vide et oppressant. Clément rentra tard, les traits tirés, et s'effondra à mes pieds. Je suis perdu, Arthur. Elle me ramène à la surface, tu vois? À ce que je suis censé être. Sa voix se brisa, et il leva les yeux vers moi, implorant. Mais toi. Putain, toi, t'es partout. Dans ma tête, dans mes rêves. Mon cœur s'emballa, et sans réfléchir, je m'agenouillai, nos visages si proches que je sentais son haleine chaude. Clem, t'es pas obligé de choisir. Sois toi. Nos lèvres se frôlèrent, un effleurement, un tremblement et le monde bascula. Il m'embrassa alors, fiévreux, désespéré, ses mains dans mes cheveux, son corps se moulant au mien comme s'il avait attendu ça toute sa vie. Ce fut un baiser salé de larmes et de whisky, un feu d'artifice intérieur qui illumina toutes les ombres. Mais la passion, comme toujours, porte en elle les germes de la destruction. Les jours suivants furent un tourbillon, des nuits enlacées dans son lit, nos corps explorant des territoires interdits, des murmures d'amour hachés dans l'aube grise. Clément se révélait insatiable, curieux, tendre, un amant né qui apprenait sur le tas, avec une maladresse touchante qui me faisait fondre. « Je t'aime, Arthur » souffla-t-il un matin, sa tête sur mon torse, et je crus au miracle. Paris, avec ses ruelles pavées et ses cafés enfumés, devint notre bulle, promenade main dans la main dérobée le long de la Seine, dîner aux chandelles dans des bistrots anonymes, rire complice face aux regards curieux. Pour la première fois, je me sentis entier, aimé non malgré ma différence, mais à cause d'elle. Pourtant, la réalité rattrapa vite son train.
Marie revint, plus insistante, flairant le changement comme une louve. T'es bizarre, Clem. Qu'est-ce qui se passe? Ses appels se multiplièrent, ses visites surprises aussi. Clément, tiraillé, mentait mal, des textos effacés à la va-vite, des excuses bidons pour annuler nos plans. La jalousie me rongeait, mais pire, la peur qu'il recule, qu'il choisisse la facilité. Et un soir, ça explosa. On se disputait pour une broutille des chaussettes sales, encore quand il lâcha, faut que j'aille la voir. Pour clore le chapitre. Je le giflai, ou du moins ma main partit toute seule, un claquement sec qui le laissa figé. T'es qu'un lâche, Clément. Un hétéro en toque qui joue au guet pour se distraire, hurle les jeux, les larmes aux yeux. Il partit sans un mot, la porte claquant comme un point final. Les heures qui suivirent furent un gouffre. Seul dans l'appart, je bus jusqu'à l'oubli, revoyant en boucle nos moments volés, son rire dans le cou, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Au petit matin, mon phone vibra, un message de lui. Je suis désolé. C'est fini avec elle. Pour de bon. Mais quand il rentra, ce n'était pas seul. Marie était là, accrochée à son bras, un sourire victorieux aux lèvres. On s'est réconciliés, annonça-t-il d'une voix atone, les yeux fuyants. La trahison me frappa comme un uppercut, il avait couché avec elle, pour se prouver qu'il était straight, qu'il n'était pas cassé. C'était une erreur, Arthur. Une putain d'erreur. Mais je peux pas être ça. Ces mots me lacérèrent, et je m'effondrai, un sanglot primal montant de mes entrailles. La rupture fut brutale, viscérale. Il déménagea le lendemain, emportant ses affaires dans un silence assourdissant, laissant derrière lui un vide béant. Marie le suivit comme un trophée, et moi, je restai là, aéré dans les rues de Montmartre comme un fantôme, le cœur en lambeaux. Les semaines devinrent des mois, thérapie, nuit blanche, des swipes sur des apps qui ne menaient nulle part. Paris, autrefois complice, me narguait de ses lumières cruelles, de ses couples enlacés sous la pluie. J'écrivis des lettres que je n'envoyais pas, des poèmes rageurs sur la trahison de l'amour. Et Clément? Des rumeurs par les potes communs, il était heureux, ou du moins il le faisait semblant, avec Marie comme bouclier contre ses démons. Pourtant, dans la bique ACH, il y a toujours une lueur humaniste, un fil ténu qui relie les âmes brisées. Ce fut un soir de printemps, sous un ciel d'azur impitoyable, que le destin nous recroisa. J'étais au Louvre, perdu dans les courbes de la Vénus de Milo, ironie du sort, une beauté mutilée comme moi quand je le vis. Clément, seul, les traits creusés, fixant un Monet avec une intensité douloureuse. Nos regards se croisèrent, et le temps s'arrêta. Arthur, murmura-t-il, la voix éraillée. On s'assit sur un banc, les touristes bruissant autour comme un fond sonore lointain. Il parla d'abord, de la rupture avec Marie, explosive, née de son mensonge, de ses nuits hantées par mon fantôme, de sa thérapie, où il avait enfin admis, je suis bi, Arthur. Ou gay. Ou juste. Moi. Mais sans toi, c'est vide. Ses larmes coulèrent, et je les essuyai du pouce, un geste si naturel qu'il nous ramena à la vie. On ne se remit pas ensemble tout de suite, la confiance, une fois brisée, se recolle avec des fissures visibles. Mais on recommença, café prudent, promenades hésitantes, des baisers volés qui goûtaient la rédemption. Clément s'affirma, sortant du placard auprès de ses proches, affrontant les jugements avec une dignité nouvelle. Moi, je guéris, apprenant que l'amour n'est pas possession, mais choix renouvelé. Et un soir d'été, sur le pont des Arts, face au soleil couchant qui peignait la Seine en or, il s'agenouilla non pour une bague, mais pour un cadenas gravé de nos initiales. À nous, Arthur. Pour de vrai. Nos lèvres se scellèrent, et la tension, enfin, se mua en paix. Paris, avec sa grâce impitoyable, nous avait forgés dans le feu. Et dans cette ville d'amour fugace, le nôtre, humain et imparfait, s'épanouit comme un vin millésimé, âpre au début, sublime à la fin. Les mois suivant notre réconciliation furent un ballet délicat, une danse sur le fil où chaque pas pouvait rompre l'équilibre précaire. Clément avait trouvé un nouvel appart près de Bastille, un studio exigu mais lumineux, avec une kitchenette qui sentait le basilic frais et une terrasse donnant sur les toits haussmanniens. « Viens squatter quand tu veux » m'avait-il dit la première nuit, après un dîner improvisé de pâtes au pesto et de vin rouge de la Loire. Je m'étais installé sur son lit, nos corps enlacés dans une tendresse nouvelle, mais je gardais mes distances, pas de mes affaires chez lui, pas de clés échangées. La trahison avait laissé des cicatrices, des ombres qui s'allongeaient dans les silences.
J'ai peur que tu t'enfuis encore, avouai-je un soir, ma tête sur son épaule, écoutant le rythme régulier de son cœur. Il soupira, ses doigts traçant des cercles apaisants sur mon dos nu. Je sais, mon amour. Et je le mérite. Mais je suis là. Pour de bon. On apprit à reconstruire, pierre par pierre, avec l'aide d'un psy que l'on consultait ensemble, un vieux monsieur aux lunettes rondes, dans un cabinet du Marais imprégné d'odeurs de vieux livres. L'amour, c'est pas une ligne droite, nous disait-il d'une voix chevrotante, c'est un labyrinthe. Et parfois, on se perd pour mieux se retrouver. Clément hochait la tête, ses mains serrant les miennes sous la table, et je voyais en lui l'homme qu'il devenait, plus vulnérable, plus authentique, loin du masque du straight invincible. Il avait quitté le pub pour un job de coach sportif dans une salle de gym queer-friendly, où il aidait des gars comme moi à sculpter non seulement leur corps, mais leur confiance. T'imagines? Moi, à encourager des mecs à s'aimer eux-mêmes, riait-il, fier, en rentrant couvert de sueur, son t-shirt collant à ses pecs saillants. Et moi, dans mon agence, je grimpais les échelons, un client majeur, une campagne pour une marque de vêtements inclusifs, où les modèles étaient des corps réels, imparfaits, amoureux. Nos soirées étaient des rituels sacrés, marché bio le samedi matin, où l'on se chamaillait pour choisir les tomates les plus mûres, balade à vélo le long du canal Saint-Martin, nos roues se frôlant dans un flirt mécanique, dîner chez des amis communs, où l'on tenait la main sous la table, défiant les regards curieux. Mais les fantômes rôdaient. Un soir, au téléphone avec sa sœur, il fondit en larmes, maman refuse de me parler. Elle dit que c'est une phase, que Marie était la bonne. Je le serrai contre moi, murmurant des mots vides contre l'abîme familial, me rappelant mes propres plaies. Ma mère, depuis Lyon, envoyait des colis de fromage et de mots laconiques, fais attention à toi, fiston. Pas un mot sur Clément, mais au moins, pas de rejet. C'était un début. La passion, elle, flamboyait toujours, plus mature, plus profonde. Nos nuits étaient des explorations lentes, ses lèvres sur ma nuque, mes ongles griffant son dos tatoué d'une encre marine souvenir de Marseille. T'es beau comme un poème, gémissait-il quand je le chevauchais, ses yeux verts mi-clos dans l'extase. Et après, lové dans les draps froissés, on parlait de l'avenir, un voyage en Provence, peut-être, pour qu'il me montre les calanques de son enfance, ou un appart à nous, plus grand, avec un balcon pour planter des herbes. On va y arriver, promettait-il, et pour la première fois depuis longtemps, je le croyais. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Ce fut Marie qui ralluma la mèche. Elle réapparut un après-midi pluvieux, tapant à la porte de Clément alors que j'y passais la nuit. Faut qu'on parle, lança-t-elle, trempée, son rouge à lèvres étalé comme une blessure. Il la fit entrer aux erreurs fatales et je me tapis dans la chambre, l'oreille collée au mur. T'es gai maintenant? Sérieux, Clem? Après tout ce qu'on a vécu? Sa voix, un mélange de fureur et de désespoir, me noua l'estomac. Il balbutia, c'est pas ça. C'est Arthur. Il est tout. Mais elle insista, le manipulant avec des souvenirs sucrés, souviens-toi de nos nuits à la plage, de comment je te faisais hurler. Je vis rouge, et quand elle partit, je l'affrontai, qu'est-ce qu'elle voulait? Il hésita, et ce fut suffisant. Rien. Juste chlore. Mais je sentis le mensonge, âcre comme de la bile. La dispute qui suivit fut un ouragan. Tu la vois encore, hein? Pour te prouver que t'es pas un monstre, hurlai-je, jetant son pull par terre. Il riposta, les veines saillantes au cou, et toi, t'es parano. Je t'aime, bordel, mais tu me suffoques avec tes doutes. On se sépara ce soir-là, moi rentrant chez moi en trombe, lui claquant la porte. Les jours suivants furent un purgatoire, message non lu, appel raccroché, une ville qui nous séparait comme un océan. Je noyais mon chagrin dans le travail, dans des nuits solitaires où je revoyais son corps, son odeur musquée. Et lui? Des stories Instagram laconiques, un verre de whisky solitaire, un regard perdu dans la nuit. Le point de non-retour arriva lors d'une fête d'anniversaire commune, chez un pote du Marais. La soirée battait son plein, musique électro-pulsant, corps en sueur se frôlant dans la pénombre. Je l'aperçus près du bar, riant avec un groupe, mais ses yeux cherchaient les miens. On s'évita d'abord, dansant avec d'autres, mais l'alcool et la musique nous rapprochèrent. Danse avec moi, murmura-t-il enfin, sa main sur ma taille. Nos corps se collèrent, un slow improvisé sur du house endiablé, et dans ce chaos, il m'embrassa vorace, possessif, comme pour effacer les doutes. On quitta la fête main dans la main, trébuchant dans les ruelles sombres jusqu'à son appart.
Cette nuit-là fut cathartique, des aveux haletants entre deux gémissements, des promesses scellées dans la chair. J'ai vu Marie une fois, pour lui dire stop. C'est tout, confessa Théil, son front contre le mien. Je suis à toi, Arthur. Complètement. Et je crus, encore, parce que l'amour est une drogue, addictive et pardonnante. L'été nous trouva solides, enfin. On loua un appart ensemble, rue des Abbesses, avec une vue sur le Moulin Rouge qui tournoyait comme un manège joyeux. Nos vies s'entrelacèrent, brunch dominicaux avec ses sœurs réconciliées, voyage en train vers la Côte d'Azur où l'on nageait nu dans des criques secrètes. Clément s'ouvrit au monde queer, Pride March, bar à cocktail arc-en-ciel, où il dansait avec une liberté nouvelle. « T'es mon encre, me disait-il, et je souriais, sachant que j'étais la sienne. Mais la vraie épreuve vint de l'intérieur, sa peur viscérale de l'engagement, héritage d'une enfance chaotique. Un soir doux, après une dispute sur des futilités qui payaient les courses, il craqua, « Et si je te blesse encore? Et si je suis pas fait pour ça ?» Je le pris dans mes bras, nos cœurs battant à l'unisson. L'amour, c'est risqué, Clem. Mais ensemble, on est invincible. Et on le fut. Le 15 novembre, un an jour pour jour après ce baiser fatidique, on se maria pas légalement, pas encore, mais lors d'une cérémonie intime au Père-Lachaise, entouré d'amis, avec Oscar Wilde comme témoin spectral. Nos vœux, écrits à la main, parlaient de pardon, de croissance, d'un amour qui avait survécu aux tempêtes. À la tension qui nous a changés, trinquâmes-nous, et Paris applaudit en silence, ses lumières scintillant comme des promesses tenues. L'automne suivant notre union symbolique nous enveloppa d'une douceur inattendue, comme si Paris, dans sa magnanimité capricieuse, nous offrait une trêve. L'appart de la rue des Abbesses devint un cocon, des plantes grimpantes sur les murs, des photos encadrées de nos escapades nous deux sur la plage de Cassis, riant sous un soleil impitoyable, un selfie volé au Louvre, nos fronts collés devant la Joconde, moqueuse. Clément avait pris l'habitude de cuisiner, ses mains calleuses hachant oignons et herbes avec une précision presque poétique. Pour toi, mon poète, disait-il en posant l'assiette, un coq au vin fumant qui embaumait la pièce de vin et d'épices. Moi, je rentrais de l'agence les bras chargés de croquis, d'idées folles pour des campagnes qui célébraient l'amour queer, des pubs avec des couples comme nous, entrelacés sans honte, sous le slogan même sans filtre. Mais sous cette idylle, les fissures persistaient, subtiles comme des craquelures dans la porcelaine. Clément luttait encore avec son identité, des nuits où il se réveillait en sueur, hanté par des rêves de Marie, ou pire, par l'ombre de son père, un marin bourru qu'il avait élevé à la dure, à coups de « les hommes ne pleurent pas ». Je me sens comme un imposteur, confia-t-il un soir, assis sur le balcon, une cigarette entre les doigts au vice qu'il avait repris sous le stress. La fumée s'enroulait autour de nous comme un serpent, et je la chassais d'un geste, prenant sa main. T'es pas un imposteur. T'es Clément, l'homme que j'aime, avec ses doutes et ses forces. Il sourit, triste, et m'attira contre lui, nos lèvres se trouvant dans un baiser salé de tabac et de regret. Le travail devint notre refuge et notre bourreau. À la gym, Clément coachait un jeune de 19 ans, un gamin trans qui tremblait à chaque session, et cela le rongeait, il me rappelle moi, à cet âge, perdu dans mon corps. Il rentrait épuisé, mais épanoui, me racontant les progrès avec une fierté paternelle. Moi, un gros contrat avec une marque de parfum m'obligeait à des nuits blanches, eau d'amour, une fragrance pour homme, inspirée de nos odeurs mêlées au musc et lavande, sueur et fraîcheur. Mais les deadlines me volaient à lui, et les disputes fleurissaient, « T'es jamais là », grogna-t-il, et je répliquais, « Et toi, t'es toujours dans ta tête ». On se réconciliait au lit, corps contre corps, mais les mots blessants laissaient des échos. Puis vint l'hiver, avec son manteau de givre et de solitude. Noël approchait, et pour la première fois, on envisagea de rentrer en famille. « Ma mère veut te rencontrer », annonçai-je, nerveux, en décorant notre sapin minuscule avec des guirlandes arc-en-ciel. Clément pâlit, « Et la mienne ?» Elle prie encore pour mon épreuve. On décida d'y aller séparément, moi à Lyon, lui à Marseille, mais la séparation, même brève, raviva les peurs. Au train, il m'écrivit, « J'ai la trouille. Et si elle me rejette pour de bon ?» Je répondis, « Rappelle-toi pourquoi on se bat, pour être vrai. » À Lyon, ma mère nous prépara un dîner tendu mais chaleureux, il a l'air gentil, ton Clément, concéda-t-elle enfin, en servant le gratin dauphinois. À Marseille, ce fut le chaos, cris, portes claquant, méophone tardif, il murmura, « J'ai tenu bon. » Pour nous. Le nouvel an nous réunit à Paris, dans un bar du quartier latin bondé de promesses. On but du champagne, dansâmes jusqu'à l'aube, et rentrâmes enlacés,
riant des feux d'artifice qui éclataient au-dessus de Notre-Dame. Cette nuit-là, l'amour fut tendre, presque sacré, des caresses lentes, des murmures de gratitude. « T'es ma maison » souffla-t-il en s'endormant, et je crus que les tempêtes étaient derrière nous. Hélas, le printemps apporta un nouveau tourment, la maladie. Clément, lors d'un check-up de routine, a pris pour son genou une vieille blessure de foot, aggravée par les heures debout à la gym. Arthrose précoce diagnostiqua le médecin, un type sec aux lunettes d'acier. Opération, rééducation, et peut-être la fin de sa carrière de coach. Il s'effondra dans mes bras à la sortie du cabinet, un sanglot muet secouant ses épaules. « Et si je deviens un poids mort » gémit-il. Je le serrai plus fort, jamais. On affronte ça ensemble. Les semaines suivantes furent un calvaire, visite à l'hôpital, où l'odeur d'antiseptique me donnait la nausée, séance de kiné où il serrait les dents, sueur au front, refusant mon aide par fierté. « Laisse-moi être l'homme fort » grogna-il, mais ses yeux trahissaient la vulnérabilité. Je jonglais entre boulot et soins, cuisinant des repas adaptés, massant sa jambe endolorie le soir. Nos amis nous entourèrent, dîner solidaire, soirée jeu pour le distraire. Mais intérieurement, la peur grandissait, peur de le perdre, non à la maladie, mais à l'amertume. Un soir, après une crise de douleur, il explosa, « Putain, Arthur, pourquoi moi? Pourquoi maintenant ?» Je pleurais avec lui, nos corps tremblants enlacés sur le carrelage froid. « Parce qu'on est plus fort que ça » répondis-je, et pour la première fois, il me crut vraiment. L'opération réussit, miracle de la médecine moderne. Les semaines de récup furent lentes, ponctuées de rires forcés et de câlins volés. Clément, cloué au lit, se mit à lire Proust, pour l'ironie, à la recherche du temps perdu pendant qu'il en perdait à guérir. « T'as raison, c'est chiant d'attendre » rit-il un jour, m'attirant sur les draps. Nos amours prirent une teinte nouvelle, plus sensuelle, plus attentive au plaisir simple, un baiser sur le genou bandé, une fellation paresseuse sous les couvertures. « T'es mon sauveur » murmura-t-il, et je secouai la tête, « Non, on se sauve mutuellement. » Guéri, il revint à la gym, mais en mode adapté, cours de yoga, plutôt que haltère. C'est libérateur, avoua-t-il, souple comme un chat dans des poses qui le faisaient rougir. Et moi, je lançai ma propre ligne de parfum, Tension, un flacon évoquant nos débuts tumultueux, avec des notes de bois de santal et de pluie parisienne. Le succès fut fulgurant, article dans Tétu, interview où l'on parlait ouvertement de notre histoire, inspirant d'autres couples à briser les tabous. Pourtant, le vrai test vint d'un fantôme inattendu, son père. Le marin, veuf désormais, débarqua un après-midi sans prévenir, valise à la main, l'air d'un roc érodé par les ans. « Fils, faut qu'on cause. » Clément blêmit, mais m'invita à rester. Le dîner fut tendu, silence pesant, verre qui tinte nerveusement. Puis, le vieux lâcha, « J'ai été con. Avec toi, avec ta mère. Mais j'ai vu un doc, et je veux comprendre. » Les larmes coulèrent, des embrassades maladroites scellèrent la paix. « Bienvenue dans la famille, gamin » grogna-t-il en me tapant l'épaule, et Paris, dehors, sembla retenir son souffle. Cet été-là, on partit en road trip, Provence en décapotable, vent chaud fouettant nos cheveux. On s'arrêta à Gordes, village perché aux pierres blondes, et là, sous un olivier centenaire, Clément s'agenouilla pour de vrai, une bague simple, en argent martelé. « Épouse-moi, Arthur. Pas pour les autres, pour nous. » Les ouïes se mêlèrent aux cigales, et l'amour, enfin, se couronna. Le mariage civil, en septembre, fut une affaire discrète mais poignante, mairie du 18e, avec une poignée d'amis et la famille au complet, ma mère en tailleur bleu, le père de Clément en chemise repassée, les sœurs Hilard avec des bouquets de lavande. « Par la présente, je vous déclare unis » prononça l'officier, et nos anneaux s'emboîtèrent comme des promesses gravées. Dehors, sous une averse fine, on dansa sous un parapluie géant, riant comme des gosses. Monsieur et Monsieur Lefebvre taquina un pote, et Clément, rayonnant, m'embrassa sans se soucier des flashs des passants. Ce soir-là, réception dans notre appart agrandi où on avait abattu un mur pour un salon ouvert avec un traiteur qui servit du foie gras et du champagne millésimé. Les toasts fusèrent, à l'amour résilie, aux trahisons surmontées, à Paris témoin de nos folies. La lune de miel nous mena en Italie, Rome d'abord, où l'on erra dans le Colisée au crépuscule, mains liées, imaginant des gladiateurs amoureux. Puis Florence, avec ses ponts sur l'Arno et ses galeries d'art où Botticelli nous narguait de ses nus graciles. On fit l'amour dans une chambre d'hôtel Renaissance, lit à baldaquin et vue sur la cathédrale, nos corps se mouvant au rythme des cloches lointaines. C'est éternel,
ça, murmura Clément, sa barbe grattant mon épaule, et je hochai la tête, le cœur gonflé d'une joie presque douloureuse. De retour, la vie reprit son cours, mais enrichi. Mon parfum, tension incartonna outre-Atlantique ironie, un succès le Made in USA pour une histoire si française et Clément lança un podcast, Colloques et Confessions, où des mecs comme nous racontaient leur coming out chaotique. Les auditeurs affluaient, mailles de gratitude nous submergeant, vous m'avez donné le courage. On se blottissait le soir, écoutant les épisodes, fiers d'être des phares dans la nuit queer. Mais l'idylle, comme tout, porte les graines de l'épreuve. L'hiver ramena les ombres, une offre pro pour moi, un poste à New York chez une agence géante, 6 mois minimum. C'est ton rêve, dit Clément, stoïque, mais ses yeux trahissaient la panique. On en parla des nuits entières, et nous? La distance? Je proposai, viens avec moi. On teste. Il hésita, son genou encore sensible le rappelant à la prudence. Ma vie est ici. Le podcast, la gym. Finalement, il accepta un compromis, 3 mois à New York, puis décision. New York fut un choc, gratte-ciels agressifs contre le ciel bas, rue bruissante où l'on se perdait dans la foule anonyme. On logea à Brooklyn, loft industriel avec vue sur l'East River, et les premiers jours furent magiques, Central Park en automne feuillu, dim sum à Chinatown, baisers volés dans le métro bondé. Clément s'émerveilla, c'est comme Paris sur stéroïdes. Il chassa le jet-lag en courant le long de la High Line, et je le rejoignais, nos souffles se mêlant dans l'air frisquet. Le boulot me passionna, brainstorming effréné, client hollywoodien, une campagne pour une série LGBTQ+, qui fit les unes du New York Times. Pourtant, la distance invisible grandit. Ces appels du soir, depuis Paris, sonnaient forcés, tout va bien, mais le podcast patine sans moi. Je rentrais tard, épuisé, et nos nuits new-yorkaises, bien que torrides de sexe contre les vitres froides, gémissements étouffés par le bruit de la ville manquaient de profondeur. T'es distant, l'accusai-je un soir, après un dîner taille épicé. Il soupira, c'est toi qui cours après les étoiles. Moi, je reste ancré. La dispute éclata, reproche sur mon ambition, sa peur du changement. Tu veux que je choisisse entre mon rêve et toi, hurlai-je. Non, juste que tu me choisisses, riposta-t-il, et il raccrocha, laissant un silence assourdissant. Les semaines suivantes furent un limbo, message poli, visite virtuelle tendre mais factice. Il vint me voir pour Thanksgiving aux dindes sèches et vin californien et on se réconcilia dans un hôtel de Midtown, corps affamés se retrouvant dans un lit king size. Je t'aime, mais ça fait mal, avoua-t-il, sa tête sur mon ventre. Je promis, on rentre ensemble après les fêtes. Mais au fond, le doute s'insinuait, et si nos mondes divergeaient trop? Le retour à Paris, en janvier, fut un baume. L'appart nous accueillit avec ses craquements familiers, et on fêta nos retrouvailles d'un feu d'artifice personnel, bougies partout, massage mutuel à l'huile de lavande. Le podcast reprit de plus belle, avec un épisode spécial Amour transatlantique, où l'on raconta nos frayeurs. Les auditeurs adorèrent, et les invitations pleuvaient, Talk à Lyon, Festival Queer à Berlin. Mais le vrai défi surgit au printemps, une grossesse surprise. Non la nôtre, mais celle d'une amie proche, Léa, qui nous demanda d'être parents par procuration à un projet fou, adoption ouverte ou GPA lointaine. Vous seriez parfait, plaida-t-elle, les yeux brillants. Clément bondit, un gosse? Avec toi? Bordel, oui. Moi, je paniquais, carrière, finances, nos bagages encore frais. Et si on foire? On en débattit des heures, pesant le pour et le contre, consultant des avocats, des psys. Finalement, on dit oui, un bébé en route via GPA en Espagne, un petit garçon prénommé Théo, prévu pour l'automne. La grossesse de Léa porteuse solidaire nous transforma. On assista aux échos, tendant l'oreille aux battements minuscules, on prépara une chambre avec des mobiles étoiles et des livres d'histoire gays. Clément devint nesting fever, coussin partout, berceuse apprise à la guitare. Il aura 2 papas qui s'aiment, chantait-il, et mon cœur fondait. Mais la peur me rongeait, père gay en France, avec ses lois frileuses. Et si l'amour filial ne suffisait pas? Théo arriva par un matin d'octobre pluvieux, cri perçant dans la clinique madrilène. On le tint, minuscule paquet rose, et les larmes coulèrent, bienvenue, petit. Le retour à Paris fut un tourbillon, nuit blanche, couche qui fuit, mais joie infinie. Clément, père poule, le berçait en murmurant des berceuses marseillaises, moi, je dessinais des logos pour une ligne de vêtements bébés inclusive. Nos amis défilèrent,
la famille s'adapta au grand-père Clément apprenant à changer des couches avec une tendresse bourrue. Pourtant, la parentalité mit nos failles à nu. Une nuit, Théo hurlant colique, Clément craqua, « Je suis pas fait pour ça. Et si je le blesse, comme mon père m'a blessé ?» Je le secouai doucement, « T'es déjà meilleur que lui. Regarde-toi. » On pleura ensemble, puis rit, épuisé, en le voyant s'endormir enfin. L'été suivant, avec Théo gazouillant dans son porte-bébé, on marcha sur le pont des Arts, cadenas toujours là, rouillé mais solide. À la tension qui nous a tout donné, trinquâmes-nous avec des glaces à l'eau. L'amour, humain et imparfait, avait triomphé. Les années s'écoulèrent comme la Seine, fluide et inexorable, emportant nos peines dans ses remous. Théo grandit, un tourbillon de boucles châtaines et d'yeux verts hérités de Clément, posant des questions précoces, « Papa Arthur, pourquoi vous vous tenez la main ?» On répondait simplement, « Parce qu'on s'aime », comme dans les livres. L'appart s'agrandit d'un étage à un duplex improbable, avec un jardin suspendu où Théo plantait des tournesols. Mon agence prospéra, Tension Parfum devenant une marque globale, sponsor de prix mondial. Clément, lui, transforma son podcast en association, Liens Invisibles, aidant des familles queer à naviguer les labyrinthes administratifs. On change le monde, un coming out à la fois, disait-il, fier, lors de nos dîners en famille, ma mère désormais grand-mère gâteau, son père un pilier bourru qui apprenait à Théo les nœuds marins. Mais la vie, dans sa générosité cruelle, testa encore notre union. À 30 ans, Clément fut frappé par une dépression sournoise, les nuits sans sommeil, l'appétit fuyant, un voile gris sur son rire habituel. « Je me sens vide », avoua-t-il un soir, assis sur le bord du lit, Théo endormi dans la pièce d'à côté. La thérapie reprit, solo puis couple, où l'on disséquait les ombres, son enfance volée par un père absent, la trahison de Marie comme écho d'un abandon primal, ma propre ambition comme miroir de ses insécurités. « T'es pas vide », lui rappelai-je lors d'une séance, ma main dans la sienne. « T'es plein de nous. » Lentement, avec antidépresseurs et promenade quotidienne le long du canal, Théo trottinant devant, ramassant des cailloux où la lumière revint. Il écrivit un livre, de colloque à famille, best-seller modeste qui toucha des milliers, preuve que la vulnérabilité est une force. Moi, je fis face à mon propre démon, le burn-out. Les voyages incessants au Tokyo pour un lancement, Berlin pour un TED Talk me rongeaient, me laissant un mari distant et un fils qui pleurait, papa rentre quand ? Une crise éclata lors d'un Noël forcé, choisi, Arthur, nous le monde, tonna Clément, Théo dans ses bras. Je choisis, démission partielle, focus sur des projets locaux, des ateliers créatifs pour jeunes queers. Le succès, c'est ici, dis-je, embrassant son front ridé prématurément. On redécouvrit l'intimité, week-end en forêt de Fontainebleau, où l'on campait avec Théo, conte au coin du feu, nuit où nos corps, marqués par le temps, une cicatrice au genou, des rides au coin des yeux se redécouvraient avec tendresse. Théo, à 5 ans, apporta sa propre tempête, l'école, avec ses murmures sur les papas bizarres. On l'arma d'histoires vraies, chaque famille est unique, comme un puzzle. Il rentra un jour avec un dessin, 2 bonhommes main dans la main, un petit au milieu, sous un arc-en-ciel. Pour vous, dit-il, et on fondit, affichant l'œuvre sur le frigo comme un talisman. À 35 ans, un nouveau chapitre, l'adoption d'une sœur pour Théo, une petite Mila, 2 ans, abandonnée dans un foyer romain. Les papiers, un cauchemar bureaucratique, mais quand on la serra enfin, minuscule et méfiante, nos cœurs explosèrent. « Bienvenue, princesse » murmura Clément, et elle sourit, premier rayon dans sa timidité. La maison devint chaos joyeux, rires stridents, jouets éparpillés, nuits partagées à 4 dans le grand lit lors d'orage. Les défis persistèrent, finances tendues par les frais d'adoption, jugements familiaux sporadiques, mais notre amour, rodé par les ans, tint bon. On célébra nos 10 ans sur le pont des Arts, cadenas remplacé par un œuf, gravé et éternel. Théo, grand dadé de 10 ans, roula des yeux, Burke, les papas amoureux. Mais il sourit, fier. Aujourd'hui, à 40 ans, on regarde en arrière, de cette porte claquée naquit un empire d'amour. Clément, grisonnant mais toujours athlétique, coach à mi-temps, moi, consultant freelance, plume vagabonde. Les enfants grandissent, nous apprenant l'humilité. Et dans les silences du soir, lové sur le canapé, sa tête sur mon épaule, il murmure « Merci pour l'attention. Elle nous a sauvés. » Je l'embrasse, et Paris, dehors, chuchote son approbation éternelle.